Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Calixto Santos Coli Coliati, atualiza servisu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Sesta-feira semana ne'e, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Calixto Santos Coli Coliati, reprezenta Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi informa situasaun servisu iha área militár iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Obrigadu. Portantu, ohin ha'u reprezenta Sua Exelénsia Jenerál Xefe, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, tanba Jenerál sei segue ba Oekusi, ba hala'o serimónia inaugurasaun ba baze militár iha Oekusi. Tan ne'e ha'u ohin reprezenta Jenerál, mai hasoru Señór Prezidente da Repúblika, atu informa ba Señór Prezidente da Repúblika kona-ba situasaun iha área militár durante fulan Agostu. Situasaun mak ita-boot sira hatene. Kona-ba situasaun de seguransa, situasaun kona-ba dezenvolvimentu da tropa, ida-ne'e mak situasaun sira ne'ebé atu informa ba Señór Prezidente da Repúblika. Durante enkontru, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu atu mantein dixiplina militár bazeia ba regulamentu militár. Reportajen Selviana Kaet, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.